Inggih Ratu Ida Dane, semeton pamiarsa sane gumanti uneng utawi macecingak ring kawentenan Gita Bali puniki, titiang wus makarya ngiring semeton titiang iriki ngrereh taru wiakti iseng manah titiang. Mangda prasida nungkulang manah iseng titiang. Ring galahe mangkin titiang gumanti ngawentenang gagiak akidik kemawon. Inggih, suksema wantah kadi punika atur piuning titiang. Maskumambang ikumbang menyatwa mangkin. Inggih. Ni mangkin gentosin titiang indik daging gita diwau nganggen puh sinom, sane mangkin nglanturang tan wenten sios wantah maskumambang, ni mangkin nglantur ikumambang. Mawasana ring galahe mangkin. Nah. Wenten carang satwa Inggihan sane nglanturang puniki wantah ikumambang, madaging wiakti carang tatwa. Duk Sang Bima ning nguni. Uningayang titiang daweg Ida Sang Bima sane nuni wau pisan puniki mabaos sapunika. Manyupat atmane pada. Inggihan pangandikan Ida Sang Bima tan wenten sios wantah nyupat sang atmane makasami. Inggih wantah akadi punika sida katur ring rahina sane mangkin, benjang ungkur mugi wenten galah jagi lanturang titiang. Nah, suksema.